Cia kuv mam li los yog koj tus niam tij. Noj qab nyob zoo rau ib tsoom niam txiv los yog tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no kuv zoo siab yuav muab kuv lub neej coj los tham rau saum huab saum cua no rau peb sawv daws tau mloog laug lub caij nyoog thiab laug lub sij hawm. Es txawm hais tias yuav zoo li cas los thov nej ho tsis txhob thuam thiab. Es peb sib cog los koom mloog zaj me no thaum pib kom mus txog rau thaum xaus, saib yuav muaj pib muaj xaus mus zoo li cas thiab. Kuv yuav los sawv cev ntawm tus me viv ncaus ntawm no tham nws zaj me neej neeg nrog kuv ua ke nyob xws li nram qab no nawb. Kuv kuj yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd ib tug me ntxhais hlob. Nyob li ntawm kuv ces kuj muaj lub npe hu hais tias Nkauj Mim. Kuv niam thiab kuv txiv peb nyob rau hauv lub me nyuam zos hauv kuj tsis tshua muaj coob yim pes tsawg thiab. Peb cov kwv tij Hmoob los sib sau nyob ua ib lub me nyuam zos, muaj thaj tsam li ntawm kaum tawm yim ntawd thiab xwb. Ces tas lub caij ntawd ces yog lub caij tab tom yuav luag tsaus ntuj, ces kuv thiaj li mus ev dej. Lub sij hawm thaum kuv mus ev dej ntawd kuv mus txog ntua rau pog tom ntug zos, ces kuj txawm muaj ib pab Hmoob, lawv kuj tuaj mus noj tshoob, tab sis lawv kuj ho tuaj so rau tom ntug zos noj su no na. Ces ua cas kuj txawm muaj ib pab tub hluas Hmoob nrog lawv cov Hmoob ntawd tuaj ua tshoob nyob rau hauv peb lub zos thiab. Mas cov tub hluas Hmoob ntawd saib saib kuv tas zog li, zoo yam li lawv yeej nyiam kuv thiab xav los nrog kuv hais lus. Tab sis lub sij hawm ntawd ces lawv kuj maj maj tuaj mus ua tshoob thiab. Yeej vim yog hais tias peb muaj ib tug niam laus nyob rau hauv peb lub zos hauv, nws kuj mus yuav txiv nyob rau txawv lub zos, ces lawv thiaj li tau tuaj mus noj tshoob. Pab tub hluas ntawd saib saib kuv dua ntais rau puag nram kwj ha lawm. Nyob rau hnub ntawd ces kuv mus ev dej los ua tsaug tsaug hmo no tag nrho. Ib pliag zoj xwb pab tub hluas ntawd kuj los rau ntawm peb lub tsev. Ces pab tub hluas ntawd kuj los nrog kuv txuas lus. Pab tub hluas ntawd mas muaj thaj tsam li ntawm plaub leeg, tab sis mas muaj ib tug uas kuv nyiam dua ntais xwb. Tus ntawd kuj muaj lub npe hu hais tias Tsheej no na. Pab tub hluas ntawd kuj los nrog kuv sib tso dag tso luag ib nyuag chim ntawd xwb, ces lawv kuj rov qab lawm. Tag kis sawv ntxov ces kuv kuj mus pab lawv ua hauj lwm rau ntawm lub tsev tshoob ntawd. Ces pab tub hluas ntawd los yog hais tias tus tub hluas hu ua Tsheej ntawd, nws yeej los nrog kuv ua hauj lwm txij tog txij peg, nws los nrog kuv hais lus luag ntxhi, zoo yam li nws nyiam nyiam kuv kawg nkaus li. Tab sis mas kuv muaj ib qho kev tu siab hais tias kuv yog ib tug poj nrauj lawm. Ntshe yog hais tias nws paub hais tias kuv yog ib tug poj nrauj ntshe nws yuav tsis tham kuv. Kuv yeej tsis muaj ib txoj kev cia siab, kuv xav hais tias wb yuav mus tsis tau xwb. Thaum no ces nws kuj noog zej noog zos los lawv yeej qhia rau nws hais tias kuv yog poj nrauj thiab. Tab sis nws yeej tsis xav li cas, nws yeej txaus siab los tham kuv. Nyob rau hmo thib ob ntawd ces lawv twb yuav mus tsev, tab sis mas nws haj tseem los nrog kuv tham ob peb lo lus. Es lawv yuav mus tsev no lauj, ces nws kuj los nrog kuv tham tham lus. Nws txawm cia li tsis nco qab yuav mus rau nram lawv lub tsev tshoob. Ces lawv cov neeg uas tuaj ua tshoob ntawd kuj txawm cia li mus tsev tsis nco qab tau nws lauj. Thaum no ces kuj ua rau nws poob tsheb los yog hais tias nws tsis laib nrog lawv mus tsev. Ces nws thiaj li tau rov qab los nrog peb pw ib hmos nrog kuv tham ib chim zoj thiab. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces kuv thiaj li qhia rau nws hais tias, es ua li koj puas paub koj nim los nrog kuv tham tham lus ua luaj li no? Kuv ces yog ib tug neeg twb muaj ib zaug neej los lawm. Thaum ntawd ces kuv tus hluas nraug hu ua Tsheej ntawd los nws kuj yog ib tug neeg loj siab ntshua muaj tes taw muaj cev, muaj lub cev yag txias lub cev zoo zoo kawg nkaus li, zoo nraug npaum nkaus li ib tug nraug zaj xwb. Ces kuv niam los yeej nrog kuv nyiam nyiam Tsheej tas zog thiab. Kuv niam thiaj li los nrog kuv tham Tsheej, kuv niam thiaj li tau hais rau kuv hais tias, kuv tus me ntxhais, nws kuj yog ib tug neeg uas tsis yog hluas nkauj xwb lawm. Kuv qhia rau koj hais tias kuv tus me ntxhais ntawm no twb mus muaj ib zaug neej dhau los lawm. Es yog hais tias leej twg yuav ces kuv yuav phij cuam ib niam tub nyuj thiab ib niam tub twm, es kuv yuav ua kom tau li qhov kuv ua, es txhawb kom tau kuv tus me ntxhais ntawm no lub neej zoo. Es koj kav tsij nrog kuv tus me ntxhais tham seb koj ho puas nyiam kuv tus me ntxhais tiag tiag. Kuv niam los yeej nyiam nyiam Tsheej kawg nkaus li thiab, kuv niam thiaj li tau hais li no rau Tsheej. Ces Tsheej yeej hais rau kuv hais tias yeej nyiam kuv kawg thiab, tab sis mas Tsheej tseem yog ib tug neeg uas tseem mus kawm ntawv xwb. Ces kom kuv niam wb ua lub siab ntev, thiab kuv niam pab saib kuv rau Tsheej no na. Txij li thaum ntawd los ces Tsheej yeej tuaj ntawm kuv tsis tseg. Mus tim Tsheej lawv zos thaj tsam li ntawm peb plaub hmos xwb ces nws kuj tig loo rov qab tuaj saib kuv li ib ob hmos. Wb txoj kev hlub wb kuj txawm pib loj lawm zuj zus tuaj. Nyob rau hmo twg yog hais tias kuv tsis hnov nws hu xov tooj rau kuv, ces kuv yeej pw tsis tsaug zog li, kuv mas nco nco Tsheej tas zaj tas zog. Nyob rau lub sij hawm thaum ntawd ces Tsheej yeej tuaj nrog kuv nyob los yog hais tias tuaj nrog kuv hais lus txhua hnub txhua hmo. Lub sij hawm dhau los tau ntau hnub ntau hmo ntau lub hli tom qab, ces Nkauj Mim thiab Tub Tsheej nkawd kuj txawm pib tau nkawd txoj kev hlub yam zoo kawg nkaus li. Koj yeej nrug tsis tau kuv, kuv yeej nrug tsis tau koj. Es hmo twg yog tsis hnov koj hu tuaj nrog kuv tham, ces nyob rau hmo ntawd kuv nyuaj nyuaj siab pw twb tsis tsaug zog li. Laj laj pw ib hmos dhau kaj ntug es ntsia ntsoov lub moos seb thaum twg mam li kaj ntug xwb. Es koj los nim ntau siab yau hais tias ib tsam kuv mus muaj tus tshiab, ho kuv los nim ntau siab yau hais tias ab ib tsam nyob nyob es kuv hu tsis tau rau nws, ces ntshe yog muaj lwm tus tuaj nrog nws nyob ua ke lawm os. No ces nyuaj nyuaj siab twb pw tsis dhau hmo lauj. Lub sij hawm ntawd ces Nkauj Mim thiab Nkauj Mim niam nkawd thiaj li tau xav lawm hais tias, ob, Tub Tsheej thiab Nkauj Mim nkawd txoj kev hlub zoo dhau heev lawm. Me ntxhais Nkauj Mim, yog koj tsis xav li cas no ces wb kuj mus txais ib co nyuag khoom nyob rau puag nram nroog, es wb coj mus muag rau puag tim Tub Tsheej lawv lub zos, es wb kuj mus noog seb Tub Tsheej lawv tsev Hmoob puas yog ib tsev Hmoob zoo thiab Tub Tsheej ne ho puas ntxim yuav los ua tau kuv tus vauv. Nkauj Mim thiab Nkauj Mim niam nkawd kuj tau xav li ntawd cia. Ces nkawd kuj tau mus txais tau ib co nyuag khoom nyob rau puag nram nroog los, ces nkawd thiaj li tau nce tuaj mus rau puag pem Tub Tsheej lawv lub zos na. Tuaj tuaj mus ib tav su kev kuj txog rau pem Tub Tsheej lawv lub zos. Thaum lub sij hawm ntawd tuaj txog ntua rau hauv lawv lub zos ces nkawd kuj mus thov tau ib yim nyob ze tsawv Tub Tsheej lawv lub tsev so thiab. Ces thaum lawv tuaj txog rau Tub Tsheej lawv lub tsev, Tub Tsheej lawv kuj yog ib tsev Hmoob uas nyiam phooj nyiam ywg nyiam kwv nyiam tij, thiab yog ib tsev Hmoob uas muaj nyiaj txiag npua nuj nyob ntov moos lug xwb. Thaum no ces Nkauj Mim tias, ab, yus yog ib tug neeg los yog yus yog ib tug poj nrauj, es lawv yog ib tsev Hmoob zoo thiab ntau moos tag npaum no ntshe lawv yuav tsis yuav yus lauj. Nkauj Mim ces yeej ntau siab yau twj ywm li no rau hauv Nkauj Mim lub siab. Tab sis mas Nkauj Mim yeej paub zoo lawm hais tias Tub Tsheej yeej hlub Nkauj Mim tiag tiag, es txawm hais tias Nkauj Mim yuav yog ib tug neeg zoo li cas los Tub Tsheej yeej tsis tso Nkauj Mim tseg. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces nkawd tuaj txog tseem tsis tau tsaus ntuj thiab, ces nkawd thiaj li tau mus ncig hauv lawv lub zos coj nkawd cov khoom coj mus muag tsuag tsuag tag nrho. Ces nkawd thiaj li tau ncig ncaj qha los txog ntua rau ntawm Tub Tsheej lawv lub tsev. Ces Tub Tsheej tseem tab tom npaj yuav mus rau puag tim Nkauj Mim lawv lub zos no lauj. Tub Tsheej niam thiaj li tau hais rau Tub Tsheej hais tias, me tub, kuv twb hais rau koj lawm pes tsawg zaus hais tias tsis pub koj yuav poj nrauj, poj nrauj ces yog tsis phem ces yeej tsis yog poj nrauj, es kuv tsis pub koj mus nawb. Ces Tub Tsheej thiab Tub Tsheej niam nkawd kuj tau sib yws ob peb nyuag lo li ntawd, tab sis mas nkawd tsis paub hais tias Nkauj Mim nyob rau nraum zoov no lauj. Ces Tub Tsheej niam kuj cem cem Tub Tsheej tas zog hais tias txawm Tub Tsheej yuav nco Nkauj Mim thiab yuav nyiam Nkauj Mim npaum li cas los nyob rau hauv Tub Tsheej lawv tsev neeg ntawd yeej txais tos tsis tau ib tug poj nrauj los ua lawv tus nyab no na. Thaum Nkauj Mim hnov dheev li no ces kuj ua rau Nkauj Mim tu siab kawg nkaus li. Nkauj Mim thiaj li tau khiav kiag mus nram ib qho. Nkauj Mim niam thiaj li tau los hu kiag hais tias, ua li nej puas nyob tsev los? Yog hais tias nej nyob tsev no nej puas yuav khoom? Wb coj khoom puag nram nroog tuaj muag. Ces Nkauj Mim niam hais li ntawd ces Tub Tsheej niam thiaj li tau tawm plaws hauv tsev tuaj. Ces Tub Tsheej thiaj li lawv liag qab los txog ces Tub Tsheej hais tias, ob, koj tuaj los niam phauj, los hauv tsev os, ntawm no ces yog peb lub tsev, es koj tuaj xwb Nkauj Mim tsis tuaj los? Ces nim ua rau Tub Tsheej niam muab Nkauj Mim niam saib saib puag hauv ko taw ti nkaus saum taub hau. Ces Tub Tsheej niam kuj yuav Tub Tsheej ntsej muag thiab. Koj tuaj los? Yog hais tias koj tuaj lawm no ces los hauv tsev no es mam li muab koj cov khoom coj los tshawb. Ces Nkauj Mim niam thiaj li tau teb hais tias Nkauj Mim tuaj kawg thiab, tab sis mas Nkauj Mim tseem mus ncig rau sab tod mus muag khoom lawm. Thaum Tub Tsheej niam nkawd los tshawb tshawb cov khoom ntawd tag, nkawd kuj pab Nkauj Mim niam yuav me ntsis khoom thiab xwb. Ces Tub Tsheej thiaj li tau hais tias, ob phauj, kuv tseem tab tom yuav npaj tuaj tim nej tsev no, tab sis mas yog Nkauj Mim neb twb ho tuaj txog no lawm no ces ib pliag kuv coj Nkauj Mim neb los so ntawm peb no seb neb puas muaj chaw so. Ces Nkauj Mim niam thiaj li tau teb hais tias, wb twb thov tau chaw so tom lawv lawm, es yog koj tsis xav li cas los ib pliag koj kuj tuaj saib me ntxhais Nkauj Mim rau tod xwb. Thaum Nkauj Mim niam teb li no rau Tub Tsheej tag ces Nkauj Mim niam kuj tau rov qab mus rau tom lawv lub tsev tod lawm lauj. Ces Tub Tsheej ces nim zoo zoo siab laj laj tos tsaus ntuj tas zog los. Nyob rau hmo ntawd ces Tub Tsheej thiaj li tau tuaj mus nrog Nkauj Mim tham lus. Ces Nkauj Mim tu tu siab tas zog li. Nkauj Mim thiaj li tau hais rau Tub Tsheej hais tias, Tub Tsheej, yog hais tias nyob muaj ib hnub wb tsis sib tau, ces kuv yuav los nrhiav ib tug Hmoob nyob rau ze ze nej ib thaj tsam ntawm no yuav, es kuv yuav los ua ib tug nyab zoo ua ib puas tsav yam kom koj niam thiab koj txiv lawv paub txog hais tias kuv yeej tsis yog ib tug poj nrauj uas phem npaum li lawv hais no lauj. Ces Tub Tsheej quaj quaj thiab Nkauj Mim nkawd los kuj quaj quaj tas zog. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces Tub Tsheej niam thiab Tub Tsheej txiv lawv los yeej tsis pom zoo ces Tub Tsheej yuav Nkauj Mim thiab. Ces Nkauj Mim niam thiaj li tau hais rau Tub Tsheej hais tias, Me Tub Tsheej, neb txoj kev hlub yeej zoo zoo kawg nkaus, kuv yeej paub kawg, tab sis mas kuv tus me ntxhais yog ib tug poj nrauj lawm, thiab pom tab raws li kuv hnov mas koj niam lawv yeej tsis pom zoo ces Nkauj Mim neb sib yuav na, es koj ua ib siab mog, txij li no los yav tom ntej ces yog muaj poj dab yawg ntsuag qhov twg ntshaw kuv tus Nkauj Mim los kuv yuav cia mus ua neej, es kuv tsis cia tos koj lawm. Thaum hais li no ces ua rau Tub Tsheej quaj quaj kawg nkaus li. Nyob rau hmo ntawd ces Tub Tsheej kuj mus nrog Nkauj Mim tham li ntawd ib nyuag chim zoj xwb ces Tub Tsheej kuj rov qab los tsev lawm. Ces Tub Tsheej los txog tsev pw ib hmos tag kis kaj ntug ces Tub Tsheej thiaj li tau hais rau Tub Tsheej niam hais tias, Niam, nej niam txiv, Nkauj Mim wb ua luaj, tab sis kuv hais rau nej hais tias yog tsis tau Nkauj Mim ces kuv yeej tsis xav ua neeg nyob. Ces nyob rau hnub ntawd ces Tub Tsheej chim chim siab tas zog. Ces Tub Tsheej kuj mus pw puag nram teb lawm los los yog hais tias mus nyob rau puag nram teb ib hnub lawm. Nkauj Mim yuav los rov qab mus rau tim Nkauj Mim lawv lub zos. Ces Nkauj Mim yeej paub lawm hais tias Tub Tsheej thiab Nkauj Mim nkawd ces yuav tsis tau sib ntsib ntxiv. Ces Nkauj Mim los, lub sij hawm thaum Nkauj Mim yuav los tsev mas Nkauj Mim tu tu siab kawg nkaus li. Es nim ntsia ntsoov mus rau tom Tub Tsheej lawv lub tsev seb puas pom Tub Tsheej tawm tuaj ib pliag, es cia Nkauj Mim pom Tub Tsheej ib muag ua zaum kawg. Lub sij hawm ntawd txawm Nkauj Mim yuav ntsia npaum li cas los yeej tsis pom Tub Tsheej li. Ces Nkauj Mim thiaj li ua ib siab los mus rau puag tim Nkauj Mim lawv lub zos dua lawm lauj. Lub sij hawm ntawd dhau los tau tsis ntev xwb ces nyob rau hauv Tub Tsheej lawv lub zos kuj muaj tub hluas coob coob kawg nkaus li thiab. Nyob rau zaum ntawd Nkauj Mim tuaj mus ncig hauv lawv lub zos hauv, ces yeej muaj ib co tub hluas feem coob yeej pom Nkauj Mim, thiab cov tub hluas puag thaum ub nrog Tub Tsheej lawv mus noj tshoob los yeej pom Nkauj Mim, yeej nyiam nyiam Nkauj Mim kawg nkaus thiab. Tab sis mas lawv paub hais tias Tub Tsheej thiab Nkauj Mim nkawd sib sib hlub lawm ces lawv kuj ua ib siab lawm xwb. Lub sij hawm ntawd ces paub hais tias Tub Tsheej niam thiab Tub Tsheej txiv lawv tsis pub Tub Tsheej yuav Nkauj Mim. Ces nyob rau hauv lawv lub zos hauv Tub Tsheej lawv muaj ib tug txiv hlob kuj txawm muaj ib tug tub tuaj mus kawm ntawv nyob puag nram nroog, ces nws kuj los ncaj rau lub sij hawm thaum Nkauj Mim nkawd tuaj mus ncig muag khoom thiab nws twb nyiag nyiam Nkauj Mim tuaj rau hauv nruab siab, muab Nkauj Mim tus duab zwm cia hauv nruab ntsws. Ces nws thiaj li lawv Nkauj Mim qab mus rau puag tim Nkauj Mim lawv lub zos. Nws thiaj li tau tuaj mus nrog Nkauj Mim tham, nkawd thiaj li tau sib tham tau tsis pes tsawg hnub tom qab xwb, Nkauj Mim ces nco nco Tub Tsheej es yeej hnov qab tsis tau Tub Tsheej, txawm hais tias yuav muaj hmoob es zoo nraug thiab txawj ntse thiab zoo nraug npaum li cas los yeej piv tsis tau Koob Tsheej lauj. Vim rau qhov hais tias Koob Tsheej yog thawj thawj tug uas ua rau Nkauj Mim mob lub siab thiab ua rau Nkauj Mim nco tshaj plaws xwb. Nkauj Mim yeej tsis xav nrog leej twg hais lus, tab sis mas tus hmoob ntawd ces kuj hais rau Nkauj Mim hais tias nyob rau puag tim Koob Tsheej lawv lub zos thiab no ces nws thiaj li lam nrog Koob Tsheej tus kwv tij ntawd sib txuas lus ua si. Ua cas tsis tau pes tsawg hnub tom qab xwb ces Koob Tsheej tus phooj ywg los yog tus kwv tij ntawd thiaj li tau muab Nkauj Mim zij los ua poj niam lawm lauj. Thaum no dheev hais tias Koob Tsheej tus kwv tij ntawd coj tau poj niam los txog, ces zej zog niam cav nroo ntej hais tias, Ntuj, xav hais tias Vwj Koob yuav leej twg no, ua cas es nim yuav Koob Tsheej tus qub hluas nkauj xwb. Koob Tsheej, qhia rau koj paub hais tias koj tus qub hluas nkauj ces los yog Vwj Koob tus poj niam lawm. Thaum Koob Tsheej hnov dheev li no ces ua rau Koob Tsheej mob mob siab tas zog li. Koob Tsheej ces ntsej muag liab ploog ib ce fwm tag ib ce fwm tuaj, twb ua tsis tsheej neeg tag nrho. Ces Koob Tsheej hais tias, Niam, twb vim yog tim nej xwb es wb txoj kev hlub thiaj mus tsis tau. Es kuv niam yuav tau muab nws ua niam tij no ntag los kuv yeej tsis xav ua li ntawd li. Koob Tsheej ces twb tsis noj hmo tau ob peb hnub ob peb hmo ntawd ua rau Koob Tsheej yuag yuag kawg nkaus li. Lub sij hawm thaum Koob Tsheej thiab Koob Tsheej tus qub hluas nkauj ntawd sib pom nyob rau hauv lawv lub zos hauv, Ces kuj ua rau nkawd sib sib ntsia mus lawm ib chim ib ncua kev. Ces kuj ua rau nkawd ib niam txiv ntawd kuj muaj lus sib cav sib ceg thiab. Koob Tsheej ces niaj hnub niaj hmo nyob nco Nkauj Mim, twb tsis kam tawm mus rau qhov twg, tsis kam tawm mus tham ib tug hluas nkauj. Nyob zoo yam li tus neeg uas muaj ib txoj kev mob, yam tsis muaj yam tshuaj twg los kho tau. Noj mov los nqos zoo yam li daj daj caj pas es twb tsis muaj zog, yuag yuag xwb. Ho Nkauj Mim ces mus tau Vwj Koob lawm, rau rau siab mus ua lub neej, rau rau siab mus khwv rau hauv nkawd lub neej, mus ua ib tug nyab zoo kom teb chaws qhuas, es Nkauj Mim thiaj tsis txaj muag rau Koob Tsheej lawv tsev neeg xwb no los. Ces lub sij hawm ntawd dhau los tau tsis ntev pes tsawg lub xyoo los yog pes tsawg lub hli tom qab, ces Nkauj Mim ces twb xeeb muaj Vwj Koob me nyuam thiab. Teb chaws ces niam cav nroo nrooj hais tias Nkauj Mim ces yog ib tug nyab uas zoo zoo kawg nkaus li, txawj txawj los hlub niam pog txiv yawg, hlub hlub Vwj Koob, es yog ib tug nyab tej tej li ua yam twg los tau yam ntawd. Ces Koob Tsheej tu tu siab thiab chim chim rau Koob Tsheej niam lawv tas zaj tas zog. Koob Tsheej ces nim xav twj ywm rau hauv Koob Tsheej lub siab hais tias, Ab, txawm kuv yuav tos koj pes tsawg lub xyoo pes tsawg lub hlis los Nkauj Mim, koj nim tsis xav hais tias muab kuv tos tos koj, es koj nim rau rau siab mus ua koj lub neej, koj lub neej zoo lawm tiag tiag. Ho nyob li ntawd kuv ces haj tseem niaj hnub nyob rau qhov qub, es twb tsis paub txog hais tias puas yuav muaj lub neej, ho yog yuav pib kuv lub neej mus los kuv yeej tsis pom qab yuav pib. Ho yuav nyob li no los zoo li kuv nim yuav poob koj qab lawm zuj zus tuaj tiag lauj. Koob Tsheej xav xav li ntawd kuj ua rau Koob Tsheej mob mob siab kawg nkaus. Tab sis mas lub sij hawm twg yog hais tias Koob Tsheej mus pom Koob Tsheej tus niam tij thiab Vwj Koob nkawd ua ke, ces nkawd nim sib sib hlub mus tom teb. Es yog hais tias tej lub sij hawm twg nkawd xav xav sib thab, ces koj nim ev kuv ib chim kuv ev koj ib chim, ces ua rau Koob Tsheej tu tu lub siab tsis quaj los koob muag los los. Koob Tsheej nim xav twj ywm rau hauv Koob Tsheej lub siab hais tias, Ab, yog hais tias kuv niam kuv txiv txhob txwv txwv txoj kev hlub, es cia tus niaj hnub nim no nrog nrog koj ua ke yam lam muaj txoj kev lom zem xauv npo, es tus sib sib ev niaj hnub nim no ces ntshe twb yog koj thiab kuv ua Nkauj Mim. Koob Tsheej ces nim xav twj ywm li ntawd rau hauv Koob Tsheej lub siab los nim hais tsis tau qhia rau leej twg, vim rau qhov hais tias nws twb los ua yus tus niam tij lawm ces yus nco nco nws los yus yeej tsis zoo hais ib los. Lub sij hawm ntawd ces Koob Tsheej lub neej poob qab lawm zuj zus tuaj tiag los. Ces Koob Tsheej thiaj li tau nce rov qab mus rau puag pem nroog. Koob Tsheej thiaj li tau mus thov hluas nkauj nyob rau puag pem nroog pem tau tsis pes tsawg lub hlis tom qab, ces Koob Tsheej kuj txawm coj tau ib tug poj niam los hauv lawv lub zos hauv. Ces lawv thiaj li tau hais tias, Ob, Koob Tsheej coj poj niam los lawm. Thaum Nkauj Mim hnov dheev hais tias Koob Tsheej coj poj niam los lawm los, kuj ua rau Nkauj Mim mob mob siab kawg nkaus thiab, tab sis mas yeej hais tsis tau ib los li. Lub sij hawm ntawd txawm Koob Tsheej yuav yuav tau ib tug los lawm los, Koob Tsheej yeej tseem nco qab ntsoov hais tias Nkauj Mim yog tus Koob Tsheej khuv xim thiab Koob Tsheej hlub tshaj nco tshaj. Es txhua txhua hnub txhua hmo Koob Tsheej lam nrog Koob Tsheej tus poj niam pw ua ib txaj. Los ntuj teb tag hmo tsim dheev los txog saib ua cas tsis yog Koob Tsheej tus Nkauj Mim los. Nyob li ntawm Nkauj Mim thiab Koob Tsheej nkawd txoj kev hlub ces yeej tseem nyob rawv rau Koob Tsheej lub siab yeej tsis ploj. Nkauj Mim ib txoj phuam uas tseem nyob rau ntawm Koob Tsheej ces Koob Tsheej niam muab tais zoo zoo cia rawv cia hauv qab hauv ncoo. Es pw pw ntuj teb tag hmo tsis tsaug zog los nim xav hais tias, Ab, ntshe kuv tus Nkauj Mim mus yuav kuv tus tij laug es ntshe txhua hnub txhua hmo kuv tus tij laug yuav puag thiab yuav hnia ntawv ntshis zoo yam li kuv puag kuv tus poj niam pw os no mas nim mob mob lub siab lawm tsheej teg. Txawm hais tias zoo li ntawd los nyias muaj nyias neej es nim los ua yus tus niam tij, es yus twb tau muab nws hu niam tij lawm ces ntshe yus yuav ua ib siab los. Thaum Koob Tsheej xav li no ces Koob Tsheej kuj ua ib siab nrog Koob Tsheej tus poj niam nyob los yog tias ua ib lub neej. Es Koob Tsheej lam nrog Koob Tsheej tus poj niam ua lub neej, lam yuav Koob Tsheej tus poj niam los twm qhov tsis tau Nkauj Mim xwb. Los nkawd nim rau rau siab sib xeem ua neej. Txawm hais tias Koob Tsheej yuav xeem npaum li cas los Koob Tsheej yeej xeem tsis yeej Nkauj Mim, vim rau qhov hais tias Koob Tsheej tus poj niam twb tsis tshua mloog Koob Tsheej hais zoo yam li Nkauj Mim mloog Koob Tsheej tus tij laug hais los. Es Nkauj Mim thiab Koob Tsheej nkawd txoj me kev hlub ces nim tau nyob deb deb sib ntsia. Es yuav zoo noog ib los hais tias ua li koj puas nyob zoo los yeej tsis zoo noog. Es luag teb luag chaw nim ntsia ntsoov seb nkawd ua puas txawv txav li cas. Los Nkauj Mim ces nim mus ua ib tug nyab zoo zoo, Ho Koob Tsheej los nws rau rau siab los nrog Koob Tsheej tus poj niam mus khwv noj khwv haus, es kom Koob Tsheej lub neej tsis txhob txom nyem es thiaj tau tsis txaj muag rau Nkauj Mim no na. Zaj me neej neeg uas koj muab tuaj ntawm no kuv yuav muab tham coj los xaus li no xwb. Es txawm hais tias kuv yuav muab tham tau tsis txhij tsis txhua raws li qhov koj xav los thov koj ho zam lub txim pub thiab tsuas thov kom koj tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, ua yam twg los kom tau yam ntawd raws li lub siab ntshaw na. Zaj me neej neeg ntawm no muab tham coj los xaus li no xwb, thov ua tsaug ntau ntau rau nej ib tsoom mloog.